Esta tarde se reportó una explosión y posterior incendio en una fábrica en el Parque Industrial Mitras, en García, Nuevo León. La nube de humo podía observarse a varios kilómetros de distancia. De acuerdo con los primeros reportes, se trata de una empresa de químicos y solventes. Los cuerpos de emergencia ya laboran en la zona.